guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi di YouTube Safa. Jadi hari ini aku mau unboxing case HP. Nah, jadi tuh aku ordernya sama-sama kota. Kayak misalnya aku aku kan di Talukontan dan dia juga di Talukontan. Jadi gampang, nggak perlu ribet-ribet ke JNE ataupun JNT gitu. Langsung tinggal ke rumah deh. Jadi karena aku army, kalian pasti tahu kalau casing aku tuh pokoknya ini tuh oh my god, bagus banget, parah. Nah, kalau kalian kepo di mana aku beli, aku tuh belinya tuh di sini. Nah, tuh casingnya tuh bagus banget dan murah. Oke. Nah, jadi tuh dua. Nah, jadi ini tuh langsung dapat free stiker sama logonya gitu. Terus ini ada kayak gini, kayak giniannya lah pokoknya. Ini aku cabut dulu. Nih, halo Aninda, terima kasih telah order di Candy Cash. Happy shopping. Nah, terus ini ada stiker logonya. Ya udah, nggak usah tuh. Dan aku pilih yang Tata. Oh my god, sih ini Tata lucu banget. Yang Ninda Safara Putri. Kok dia bisa tahu ya namaku? Oh, ada di bio ya, nggak tahu lah. Pokoknya aku ordernya tuh nggak di Shopee ataupun di mana-mana. Aku tuh ordernya tuh di Instagram. Karena aku tuh anaknya tuh Instagram banget daripada yang Shopee. Nggak ngerti aku tuh, nggak mau ribet. Nah, jadi dia tuh kayak gini tuh, jadi bisa ditutup buka. Kayak zlip kayak krek gitu. Kok gelap ya? Mohon maaf. Ya udah, kalau terang pas diedit itu tandanya di efek. Oke. Nah, kita tuh dapat iniannya biar aman ya. Dan dia tuh silikon. Dan dia tuh kayak gini. Tapi dia tuh nggak nimbul banget yang gini-giniannya tuh. Tapi ini cantik banget. Dan aku tuh pilih yang hitam. Sebenarnya aku tuh maksudnya tuh banyak lagi variannya nih. Tuh. Pokoknya tampilkan aja lah di sini ya. Nah, tapi aku tuh milihnya tuh yang Tata karena dia tuh hitam. Dapat tuh. Sorry ada. Ya udah lewat. Nah, dia tuh warna hitam, terus lucu aja itu Tatanya, nggak norak, dan nggak cepet kotor. Nah, di sini tuh glossy banget, parah. Udah di itu aja. Dan ini harganya tuh cuma 25.000. Tapi kalau nih ada BT21-nya. Tapi kalau di area Talukontan itu nggak pakai ongkir. Tapi kalau mungkin jauh ya, kayak di Pekanbaru, Padang, ataupun di mana-mana, Jogja gitu-gitu, Bandung, mungkin pakai ongkos kirim ya. Iyalah ya. Nah, langsung aja aku pasang ke HP aku. Pas atau enggak? Ini meja yang sering aku ituin tapi ya berantakan. Dan ini kacanya. Hey. Oke, langsung aja kita. Ini tuh aku BT21 juga, tapi dari stiker, bukan dari kayak ini langsung gini. Oke, langsung aja kita pasang. Let's go. Tada, oh my god, lucu banget. Dan dia tuh pas banget sama ini. Tuh, jadi dia pas gitu. Gimana sih caranya? Pokoknya gini, pas. Oh ya, pas. Terus kameranya juga pas, ininya juga untuk jari gitu. Dan bagus banget tuh. Foto bagus banget. Dan ini detail lebih jelasnya. Nah, jadi detail lebih jelasnya itu kayak yang aku bilang di belakangnya itu glossy, letak bagian HP-nya itu karena baru ya. Nah, terus di sininya itu nggak nimbul banget, jadi kalau kalian main HP nggak keganggu gitu. Nah, seperti yang aku bilang tadi, dia silikon tuh, nggak nimbul dia tuh kan. Jadi langsung aja order yuk. Untuk free-nya itu aku cuma dapat stiker aja. Udah, stiker aja.
Nah, kata kakaknya tadi stikernya belum dipotong, tapi nggak apa-apa, nanti aku potong aja sendiri. Nah, dia tuh tadi tuh disuruh pilih dan aku pilihnya ini aja ya. Gak mau ribet anaknya. Nah, jadi sekali lagi kalau kalian mau ordernya itu di sini. Nggak cuma harganya murah, tapi kualitasnya tuh the best pokoknya. Dan nggak cuma Big 21 aja, kalau kalian nggak ARMY atau K-popers, kalian bisa pesen yang bunga-bunga kayak gini, terus kartun-kartun kayak gini. Pokoknya cek aja lah di IG-nya kalau kalian mau beli atau pesan. Pokoknya segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.